Үтүө хассарданнаан күндү көрөөччүлэрбит барыгытын Ньукуолун күнүн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу хассарда биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатыгар бохо истиили сайыннарбыт дизайнер Анжелика Кириллина. Бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар биһиги бохо истиил туһунан кэпсэтиэхпит, ону тэҥэ Анжеликалыын сэһэргиэхпит. Үтүө хассарданан Анжелика. Үтүө хассарданан. Дьэ, эн атын бохо истиили кырдьык биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр хайыннарбыт, аҕалбыт буолар буоллаҕын дии диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Дьэ, көрөөччүлэрбитигэр ханатыахха, төбөйөн тускунан кылгастык кэпсиэххэ. Уонна бохо стиль диэн опциянан хантан кэлбитий уонна биһиги сахаларга, саха иһигэр олорооччуларга эн хайдах бу матыыбы киллэрдигиний? Хайдах быһыылаахтык? Бохо диэн опциянан ити туохтан западтан диэххэ да Америка диэкиттэн кэлбитэ. 67 сылларга онно Богемия диэн остров баар эбит, онно цыганнар олорбуттар. Вот кинилэртэн хааланан бастаан цыганнар буолан били хаччылар тиийбэт буолан эргэ таҥаһа бырахтыы-бырахтыы кетеллэр эбит. Онтон ону 67 сылларга Америкаҕа били мода курдук оҥостубуттар. Онтон уже халаммыт хиппи, Индия курдук били букас смешение разных стилей, многослойность, сочетание несочетаемого Индия курдук. Онтон Кейт Мосс били чараас платьены кытта били халыҥ хаппыкыны хэлээппэниин били буккуйа кетен хаалаабыт. Онтон ону барбыт бохо стилдин. Аха, онтон балаана иккитинчи вонүс сылаахха мин бу айар үлэбин хаҥадьа хаҕалыырга хананан туруммутум. Эп онно болаан били бэйэм туохтаҕына отой туспа үөрэхтээх буолаан дии. Анал үөрэҕин хоох. Анал үөрэҕим хоох. Юрист, медик инди кудук. Ол иһин интернетинэн көрөммүн арай неделя моды в Якутске кыттаарыбын. Иккитинчи сылаах интернеттен көрөммүн билбитим. Все, что я сама делала, не зная того, есть стиль бог диэн өйдөөбүтүм. Бэйэм балаана ортуруккуттан иник уратытык таҥнарбынан биллэбин. Аха, оны били хас үөрэҕим аайы дьоннорум эйи музей курдук көрүөххэ хэп дииним арыйари көрөөччүлэрин. Хэм онно бүтэһик үөрэхпэр биир кыз однокурсым ты не думаешь, что должна учиться в другом месте диэбит. Ол кэннэ биирдэ били төбөр киирэн хаалбыт. Онно өрбайынны кынчыбытым, тохой паалаабытым. Вот. Ол курдук я узнала, что атын омуктар дии бээлэрин национальный таҥастарын именно бу стилгэ били улартан күннээҕи олоххо кетер таҥас гыналлар эбит диэн. Келлери Онно хайааммын хахалы почему бы и нет диэмин хахалы токуйдаабытым. И онтон хааламмыта дии. Ону били урут джинсыны кытта били хахалы платьены кетерин диэн тема хоҕата ди. Аха уонна барта биир тканьтан биир таҥастан халадаай тигэллэр диди. Онтон буола били этническэй ойуулаах таҥаһа кытта дьүөрэлээн иин. Онно кылгатан туника курдук онно ити бу бу көрөргө курдук бу маннык накидка. Ити мин бэлэх бэйэм токуйдаабытым хармаҥнайгыттан. Антон билигин немножко прощайдаан дии атыннык иин оҥороллор дии. Бу тикпит таҥаскар киириэххэ бу халадаай дии кылгатыллыбыт. Опсайын бу халадай турабын Турукка хэп. Көрдөрүөххэ. Бу халадай аха. Бу обычный били традиционный халадай мен булааны иннин маннык овальный гынамын иннилерин. Туниканы, халдаайы бартын хөп. Оны били слой-слой уурдахпын бу ойоҕостор эми түһэр. Слой-слой уурдахпын манан слой-слой үчүбат көстөртөлөрдөҕүнэ. Оборкаланан хаалар буллаа дии. Объемнанар. Бу холобура хамай били стандартный боростой модельлер диэн буолар хөп. Аха. Антон холобура бу накидка бар дии. Бу биир лекала хөп. Только материала холобура бу бу накидка бу накидка аҥардас материалын хыаната бу накидка в целом атыыланар хыанатынааҕар дороже хөп. Аҥардас материала. Аҥардас материала аха. Холобура онно буоллаана туох туохтааҕын маннык ата ручнойдааҕын хөп. Бу холобура индивидуальный хакас буолар буолла эргитэбин да. Аха. Ээ, кэннитинэн. Бу тугунан киэргэттигини? Ручнойдааҕын. Бу буолана подкос маннык туктардаахпыт. Ата маннык из того, что есть били хатан били дьүөрэлээһин диэн хөп. Аха. Холобура бу буолана эмиэ индивидуальный хакас хөп. Холор миэхэ били турбаттар дии били индивидуальный хакастарга эрэ били киһи вычурный хоос оҥорор. Онтон бу стандартный более простой буолар. Бу манна холобура элбэх-элбэх ткани били дьүөрэлээһин. Бу маннык көрдөххө буоллаҕына боростой таан били биэри Канада диэн тема. Бу холобура боростой били Элбэх маннык ойуулаах тарҕана албыт кээнитэ. А если маннык полосканы киллэрдэххэ кини вообще биллибэт. Ойуу курдук холобура хатаан ман дьүөрэлээтик. Хатаан дьүөрэлээһин диэн. Сөп, онтон бу турбучча да мин кэтэ турар көстүүммүн. Бу спортивный бу 2019 сыл бүтэһигэр таһаарбытым хэп. Разработкалаан атыга таһаарбытым. Онно бүппүттэрэ, онтон билигин бу эмиэ хаҕалаан эрэбин. Оттон бу хаамай популярный спортивный костюм буолар. Аха, манна билигин буола предзаказ ылабын. Хотора атыыга тахсыахтара. Симэх маҕаһыыныгар атыланаллар, уопсайынан биһи хэкидербит. Вот. Ол курдук биһи Сөп, оны бу бууттаах тенер да? А бу балаана бууттаах диэн хас стилизованно оҥорбутум хөк. Онтон бу хақалы иһиэх. Тонну курдук. Онно бу ойуута эмиэ бэйэм кини. Аха. Үчүгэй баҕайы, ата бу Араас өҥнөөх буолар, алта араас өҥнөөх. Онно мантыкайа эмиэ атын өҥнөөх эмиэ баар буолар. Ата хайдах дьүһүннэри туттаргын сөбүлүүгүнүй? Элбэх, любой үчүн. Били дьүөрэлээһин. Холобур, бу бэйэм кэтэһэ бу бу эмиэ били чаппараах курдугун хос-хос кэтэһэн. Холобура, бу хыбыжы серияттан маннык свитшоттар бааллар этэ. Бу ол үрдүнэн холору бу кэттим. Слой слой үчүгэйдик көстөр дии бассар холобура. Битэргээтэххитинэ оттон ылаҥҥыт С якутской одеждой в стиле бохо. Также приглашают на бесплатный мастер-класс про Саха-Бохо стиль и ждут вас на красочный флешмоб в своей одежде в Саха-Бохо стиле. В рамках креативной недели в Якутии принимаются заявки на конкурс якутской одежды Хаҥаһалыыр барбалаана мас хатырык диэн маннык төбөр кэлэр аайы тэһэр. Ону туох хатырга диэн маннык ханаатахпына оҕо дьоммун хатырка маннык борбулуоханы батаранньан оһуор оҥорон маннык киэргэтэн оҥорбуппун диэн маннык төбөбөр хаала хаалбыт эһэп. Ону олаана били хаҥа хаҕалыырбар били тугу да билбэппин ба тугу да хайдах оҥороллорун да билбэппин эһэп. Ону хатырык хатырык наада миэхэ хатырык дии ювелир бээтин кэрийдим эһэп. Ону өйдөөбөтөхтөр. Онтон биир киһи өйдөөбүтэ. Онтукан буолан кэлин өйдөөбүт буолан удьурҕай эбит. Мас удьурхайа. Аха. Ол курдук бу удьурҕайы бу 2010 сылаахха маннык аан бастаан бу удьурҕайы мин маннык туттан хаалаабытым. Именно буоллаҕына били хатыргын хаалларын диэн. Именно хатырга били природный туоҕа баар буолуохтаах диэн. Ону хас да техникалаан оҥотторобун. Манна били Оттон, конечно, били ювелирдары кытта сотрудничаю. Биир устаахпын наар бииргэ үлэлэһэр. Ол курдук бу холобура мужской сценическэй костюм хаҥа хаҥа туох туоҕа деталя буолар. Эчи баайын дии. Бу былаана именно били туох баарынан били маннык атын киһиэхэ били ананан маннык кэлэр образ холобура. Ол киһи били ис туругунна хайыр курдук. Биэрэр, көрдөрөр курдук. Көрдөрөр курдук маннык били мин эскизин уруйдаабаппын не маҕаҥҥа баран сөп. Онно онно постепенно били талларабын, талбыттарын кэннэ постепенно маннык туох кэлэр. Ата маннык маннык наада эбит, маннык наада эбит диэн били идеян кэлэн туох походу таккан иһэр. Мені били эрдеттен кыйын тукуйдаабап. Ол курдук он он сыллааҕы юбилейбинэн сибээстээн, юбилейбитинэн сибээстээн, быйыл буоллаҕына ити бу маай сүүрбэ төрдүттэн 31-игэр дылы ассоциация сделана в Якутии инициативатынан те Ольга Григорьевна Григорьева да халаяччылаах мин онно совет члены буолабын инициативатынан буоллаҕына туох креативная неделя диэн буолар сөп Ол курдук 25-26 кружалаҕа туох буолар ярмарка. Ол ярмарка быыһыгар элбэх показтар, конкурстар бөҕө буолаллар. Онтон сүүрбэ алтыска иккис күнүгэр да өрөбүлгэ мин авторскай республиканскай бу хахалыы буоха таҥас конкурсуну тэрийээри сылдьабыт. Онно кэлэн өрөспүүбүлүкэтээҕи Бастакы өрөспүүбүлүкэтээҕи. Онно кэлэн көхтөөхтүк кыттыҥ, заявканы биэриҥ, онно били положение баар, ол положение иһигэр заявка, бланкета, согласие, онно анкета бар. Хүрбэт өккө дылы хомуйабыт. Ону таһынан хүрбү биэскэ туох болар. Точка кипенияҕа хассыарда уонтан иккигэ или бииргэ дылы туох семинар онно мастер-класстаах практическай мастер-класстаах семинар ыытабын. Ол кэнниттэн холл точка кипения таһыгар Ленина диэн дии КГФ дьиэтигэр туох буолар үс аҥаартан мустуу буолар туох флешмоб оҥорор. Уопсайынан ити балааны биһиги республикатыгар бары билэргит курдук хахалыы буох таҥас уже элбэхтэ тарҕанан турар дии. Үлүһүйдэ. Үлүһүйэн турар. Аха, дьоннор үлүһүйэллэр, чэй бааты коллективынан тиктэллэр. Ол иһин олору барыларын түмэр курдук түмэн маннык бииргэ биһиги баарбыт диэн били хаха таҥаһыгар хаҥа күүрээн киирбитин бу юбилейнай туоҕунан хибэстээн били именно туохтуур курдук бэлиэтиир курдук аха флешмоб оҥорор хэп ону ол эрэ буолбатах ону именно ол семинар уонна флешмоб киинэҕэ оһоллуохтаах киинэҕэ аха Санкт-Петербургтан Мила Кудряшова диэн кинорежиссер бүгүн көтөн кэллэ вот кини мост Он традиция мечта диэн туох документальный киини устаар сылдьар уста сылдьар вот ити буоллаҕына били фонд президент президентских грантов чэрчитинэн вот онно буоллаҕына Чыскыырай баар опера балет театрын директора баар аха уонна өссө өссө икки үс киһи бар. Ол киинэҕэ уһуллааччылар. Аха. Биэспит, ол быһыгар мин барбын. Эһэм уһуллаҕыт? Аха. Аха. Мин барбын, ол иһин мин били туохпар балаана ол тугу устуохтаахтар. О семинары, оны флешмобу. Онно ити точка кипениттан хаалаан по проспекту Ленина ити кытыытынан хуолу бүөлээбэккэрэ хааман барахтаахпыт. Ээ, сөп. Ол хааман барарбытын маннык квадрокоптерынан иһин устуохтаахтар. Онон дьоннор бары бэҕэт айбыт таҥаскытын, дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр кэтэрдэн кэлиҥ, барыгытын ыҥырабыт. Сахалыы буох таҥастаах коллективтар, оскуолалар иин бааллар. Атын модельердэр, дизайнердэр, иистэнньэҥнэр бээ бааллар. Олор бары бэҕэт таҥастаргытын дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр кэтэрдэн уонна биһиги даҕаны Күндү биһиги таҥаспытын сөбүлээччилэри, клиеннарбытын эмиэ ыҥырабыт. Барыгытын сүүрбэ бэһис чыһылааҕа Точка кипенияҕа үс аҥаар чааска. Оччоҕуна онно бары тутатына мустаҕыт уонна ити Ленин проспегынан хаамаҕыт. Хаамабыт уонна Өссө ол киинэҕэ киириэхтээх фрагмент Площадь дружбы ханна тиийэрбит дуу чэ пока биллибэт ол главное мустабыт онто ханна эрэ тиийэбит. Наһаа үчүгэй идея. Аха, онтон ити Онно ол история хаалан хаалар главное. Документальный киинэ киирэр, история хаалан хаалар. Уонна ити конкурс конкурска эмиэ кэлэн кыттаргытыгар ыҥырабыт. Манна приз буолан главный приз гран-прига 100 тыһыынчалаах сертификат беребит. Аха. Ол былаана били туох диэн дьоннор бэйэлэрэ айбыт үлэлэрин бренд оҥостон таһааралларыгар диэн көмө курдук именно онно сыһыаннаах били приз оҥороор гынан сөп. Оҥороор гынабыт ол иһин былаана главный приз туох курс билиһин баалар дии курстар эмиэ холобура бэйэ таҥас брендин оҥорон таһаарарга киһи билбэт сатаабат буоллаа дии элбэҕи билбэтэ элбэх ол иһин онно көмө курдук онно били российскай школаларга онлайн школаларга школаттан сертификат үстэнчалах ээ оччону бу хаҥа хаҕалааччыларга олох күүстээх көмө буолар эбит Оны таһынан түөрт номинация бар онно үс призовой миэстэ бар ол таһынан сэттэ спецприз бар Вот. Аха, сөп. Онтон ити дефиле диэн ити тугу флешмобу эппитин да? Дефиле диэн Дефиле диэн баар этэ дии. Эбэтэр отон мастер-класстаргытыгар тугу оҥороҕутуй? А, Тугу мастер-класс үөрэтэҕитий? диэн былаана бастаан били семинар курдук. Вот уопсайынан бу бу хастилтыһынан кэпсиибин, вкратце уонна үлэлэрбин көрдөрөбүн. Уонна именно ханнык сахалыы буоха диэн темаҕа били хаҥа моделлэрин тукуйдаатаҕым дии. Холоро уопсайынан ити халадай в виде туники, онтон ити накидка, ити хамай ходовой хамай биллэр да. Он таһынан платье балахон, платье баллон. Бу спортивный да буоллун, пончалар Уонна оннук маннык ити элбэхтэр. эр киһиэхэ эмиэ камзол тигэр А, эбиккин да, да, дии. да. Биһиэхэ устуудьуйабытыгар Бу киирэр билигин Харысхан Бурнашов, аха уонна эһиэхэ бу саҥа модель бут буолар бу. Бу дьигинэн образеһа тигиллибитэ 18 сыллаахха. Аха. Онтон бу хаҥа дьэ атыыга таһааран эрэбит. Джинсынан камзол болар. Били арый упрощенный, били более носибельный гына. Китэргэ судургу гына. Аха. Үчүгэй баайдык. Китэргэ китэргэ судургу. Хырдыккар икалиэххэ ди. Аха, көрөөччүлэр биир үчүгэйдик көһүннүк. Боростой таҥаһа кытта көннөрү кэтиэххэ сөп диэн. Холобур, кроссовкалаах буоллун, туохтаах буоллун. Casual диэбит курдуктаах, холобура күннээҕи олоххо даҕаны кэтиэххэ сөп, кыратык тугу эрэ арый мааны бүрүүкүнү кытары улахан тэрээһиннэргэ дии. Маннык сырдыктар эмиэ кэлин тахсыахтара уонна костюмнай материаллаах эмиэ баар буолуохтара. Онтон бу таҥастаргын бартын бэйэн тигэҕин дуу эбэтэр эйиин кытта үлэлэһэр дьоннор бааллар дуу? Дьоннор бааллар бэйэ баллаары. Наһаа Бу уопсайынан ыарахан, уустук оҕус дии. Били көрөргүт курдук мин үлэлэрим именно били более творческие дии. Именно туох били мин больше болаан били айан айааччы диэбит курдук да. Били именно маннык көрөбүн һэп бэм таҥнарым даҕаны били нарын нарын дьоннор били хайылар комплименныылар уонна хантан ылаҕын маннык таҥастар аха хантан ылаҕын маннык таҥастары дииллэр һэп ну там же где и вы диим просто атын харахпынан көрөбүн диэн оннук курдук холобура дьон бары сылдьар иһириттэн тугар булан ылыахпын һэп били дьон көрбөтүм наадыйбатым мин ылбытым кэннэ уже ымсыыраллар диэбит холобура ону онно били борстой чэпчэки иһинлаах таҥаһа били биир добротнай таҥаһа кытта дьүөрэлээтэххэ онтон өссө атын эбии ону маны эбэн биэрдэххэ били добротнайдык көстөр уже даже били этэргэ дылы столичный рыноктан китайский рыноктан даҕаны тугары ылан баран маны дьүөрэлээн биэрдэххэ үчүгэй көстөр Олох атыннык буолан тахсар буллаҕа дии. Аһаатан ти кэтэн олорор ытарҕаан эмиэ алтын үчүгэй баҕайы сахалыы истииллээх былыргылыы эбит Эти Бу бу хаҥа аха бу эксперимент курдук оҥорбутум из того, что есть. Бэйэм элбэх маннык деталь хэки баҕалаахпын. Наар мунньабын, аха, онтон били из того, что есть ылан таһааран кээһэбин. Көрбүппүн манын бараҕа тутан бар. Хобо чуорааннаах игин эбит били. Отон сахаларга чуораан тыаһа били куһаҕан тыынта нигин харыстыыр ди. Онтон дьэ инники былааннаргар ити то киинэҕэ уһуллар эбиккит, онтон быыстапкаларга дуу, улахан Арассыыйа куораттарыгар бараҥҥын кыттаар сылдьаҕын да? Ата уопсайынан Күрэхтэргэ, конкурстарга диэххэ да? Уопсайынан били фестивалларга ыҥырыллааччыбын дии. Ээ, бу бу фестивалларга. Фестивалларга ити основной коллекциям бар хөп. Ол коллекциям били хыйа баайа эбиллэр иин диэн курдук да. Онно ону били атыылаабаппын. Костяк курдук дьаһдьыбын. Ону валааны бу 10 хыл тухара, 10 хылы быһа фестивалларга ыҥыран тахсаллар. Аха, ыҥырыллан 10 хылы быһа көрдөрдүм. Ол тухары фурор бөҕөтө хаҥа били хаҥа таҥас курдук били дьоннор ханыыллар. 10 хыл булла диэтэхпинэ ыныртык сөҕөллөр. Бу таҥастар тахыбыттар 10 хыл булла диэтэхпинэ. Оччоҕуна ити костяк курдук хаалараан основатын хааллараҕын уонна тугу эрэ эбээн кыратык Атын атыны кытта эбии атын модельдер кырдык эбэн биэрэбин. Тугун араҥалдан биэрэбин диэбит курдук ону основной били туохтар потому что били синическэй таҥаһа оҥорорго наһаа ороскуоттаах тем более миэнэ балааны көрөргө курдук наһаа элбэх деталлаах мен били борстуой баат оҥорору отой хатаабаппын миэхэ борстуой таҥаһа оҥорор сложнее чем маннык фантазийный я лучше маннык ыныргэлбэйдин ыныргэлбэймин дэлби иилэн кээһимин диэбит курдук Онтон оччоҕуна хас коллекциялааххыный бу 10 сыл тухары эбэтэр оннук диэн арахсыбат барта биир стилинэн бар коллекция диэн аха маннык туспа хайаабаппын ити кэнтэн били эхо грани свобода диэн эмиэ хайыһдьыппыт били смешанный болар конкретно бу коллекция диэн холобур туспа отой атын бола бу спортивныйдар сериялара баар да бу спорт диэн хөп итини кытта бу холобура маннык уһун сиэхтээх свитшот уонна кылгас сиэхтээх свитшот курдуктар эмиэ бааллар да холор бу ыстаанын кытта дьүөрэлээтэххэ эмиэ бат көстөллөр араас быһыылаах атын атын Онтон маннык көстүүм алта дьүһүннээх буолар диэтин дии. Алта дьүһүннээх буолар. Хайдах дьүһүннэр баар буолаллар? Ол курдук, ото биһиги хакалар өҥмүт маннык от күөҕэ, бордовый хараҥа кыһыл, халлаан күөх именно джинсы курдук халлаан күөх, индиго диэн. Ээ, аха бу маннык дьүһүн индиго. Инник батах бу ойуутугар бар. Ээ, бу ойуутугар бар. Аха. Индиго диэн уонна саһархай биһиги хакалар хөблүүр саһархай хоос. Өҥ бар уонна коричневый. Маннык курдук. Аха, сөп. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар сөп. Ити Анжелика Кириллина күрэҕин балаһыанньатын хантан булуохха сөбүй? Анжелика таҥастара астыктар, хантан эмэ булан атыылаһыахха сөп туо, сыаналара хайдаҕый диэбиттэр. Аржакова 6 Симэх галереята уонна маҕаһыына баар Старай куоракка. Старый город диэн баар дии Куржаалы таһыгар. Онно тиийиэххитин сөп. Эбэтэр бу сүүрбэ биэскэ уонна 26-га Куржаалаҕа ярмаркаҕа эмиэ баар буолуохпут. Аха. Отол симэххэ маннык үчүгэй баатык вывескалаах дии тутатына булуоххут дии. Аха. Ол ото пока ол иһэр аҕыйах таҥас бар. Онтон ыһыахха дылы көрө-көрө тахса туруохтара. Аха. Хөп. Онтон конкурс положениетын булаана мин нөмөрбөр или ыытыахпыт биэри кэнниттэн интэриэһиргээбит көрөөччүлэрбитигэр ыытыахпыт. Аха. Сөп. Миэхэ или Саха Боха диэн через Инстаграм булаҥҥыт тахсыаххытын иһэр, онно положениены ыытыахпыт. Сөп. Дьэ, кырдьык даҕаны олус интэриэһинэй биэрии буолан таҕыста манна мода көрдөрүүлээх даҕаны дии арый ураты буолла. Оттон бу буолаары турар тэрээһиҥҥэр баҕарабын оттон элбэх дьон кыттыыны ыларыгар, онно бу айар дьарыккар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри өссө даҕаны билсэ көрсө туруохпут Анжелика. Көрөөччүлэрбит биһитини кытта бүгүн бииргэ буолбуккутугар махтанабын, барыгытын Ньукуолун күнүнэн эҕэрдэлиибин, аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри. В рамках креативной недели в Якутии принимаются заявки на конкурс якутской одежды в стиле бохо. Также приглашают на бесплатный мастер-класс про саха-бохо стиль и ждут вас на красочный флешмоб в своей одежде в саха-бохо стиле.